Khrista nung tetidang akümtsüba aliba Associate Pastor Omen aser Secretary, aser Khrista azü nung süsemba adianutem, tanep Tsüngrem o angatsü asoshi tekülem nung koika tena lir. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem ni aser ozü kibong ya bener. Tanep asenok temoatsü tulu angutsü yimla sarasadema nokdaker. Tamasa Tsüngrem o ka asenok den melemsatepdang, yangi Associate Pastor Omen ajanga announcement ka agütsütsü, agütsü nung tang ibaji asenok dang yamai shisemer, ajaki tenarong tena junga angadaktsüner. Tenzüklatem meeting 7th November 2020 nung alitsü, ibaji matongdang agenda kar lira office nung agütsütsü asoshi mepishir. Aser 12 November ji arogotsür general meeting, 9 baji nungi tenzüktsü, anungji ajaki arua shilem agitsü asoshi iba meeting atema metetdaktsür. Tsüngremi arogotsürtem aser aolitsürtem ajak moajang. Asenok den Tsüngrem o ka mazüngdang tamasa ni tatsüka sarasademer. Tianglur Tsüngrem, na ajak madak kibur tulusang Tsüngrem, tanüba tetsütem koi naka Kibuba ne tsüngdangi mokrema arur, alimaba jenti, khuret jenti liaka item ajak yutsür, ne o tama angatsü asoshi mokrema kar, O Kibuba Yisu, koba jaka nungsa lir, Tsüngrem nai ngua lir, ajak moajang, Tanela Temeshi nai onok ajak den jembia moajang ni ta, Nazaret nung Yisu tenüng nung, taochi teyari temoatsü meshadang sarasademer Oba, saka item ajak nung, nai koda mulunger yamai dang sang. Amen. Tanü asenok tamendakdak asütsü asoshi, ni Laishiba tukong ka azünger. Isaiah 41 tukong 13. Kechiyong ni Kibuba ne Tsüngremi, ne dang tetsübu, ni na yaritsü, ne teka tajichi nung ametsü ta ashir. Tesüngmangtsü Tsüngrem, Kibubai yamai asenok dang ashir. Tetsübu, ni na yaritsü, ne teka tajichi nung ni ametsü, na malangdaktsütsü, aser na timtem khuret tapu aika liaka item ajak nung ni na sütsü. Anungji, Kibubaji asenok kümdong ka südi. Khristaji dang asen kümdong, asen tamedak, aser asen mechi ka ama, Khristaji kodang asenoki ametir, Laishiba jagi ashir, ni na kodang ametoktsütsü, ni ne teka nung, ne teka tajichi nung amtsü, aser ni na tatem tashi anitsü ta Tsüngrem o ya shi nung, kanga dang Tsüngrem tenüng asanger. Aser Kibubaji asen kümdong tetezüji, koba nung asen teka agi süta ameter. Taküm kümzüka yur, mesüra bangla malangi tensa tamajung, aser yipru mopung alidang, khuret jenti alidang, item ajakji ajang tanga jenjang tamajung ajak nung pai anir oa tatem tongdaktsübaji Kibuba Yisu Khrista. Aser paji dang asen kümdong. Tsüngremji asenok tekümzüker ta asenoki meteti. Tenem lungren ajangdang kümdong ka nüngdaker, kechisa nüngdaker asenok ajaki meteta lir. Tenem ya turtemi süngzü ka nung jungjunga ameter, tenem kolak matong ta shia atuba asenoki metet. Mesüra bangla achoka amer malangtsü asoshi, iba achok nung tashi agi ameter jajar. Mesüra bangla lungka koba kanga kanga lir, iba nung sweater, lungren lungpang ayong, lenmang tamajung ajak atena jajadang, Kibubai asenok dak süta ayur. Yisu Khristaji dang asen kümdong. Iba kümdong ya, tanela tsütsü reprangdi süra, nisung kari pala government mapa tajung anguba agi, mesüra bangla atianu tajung aliba agi, mesüra politician tajung ka, asenok kinunger ka aliba agi, mesüra kinungpo tajung ka aliba agi, mesüra bangla asen takaba rongsen jenti akaba nung, temulungsa, ibaji kümdong tajungtiba ta aikati bilemer. Item kümdong ya teti atema masü. Kümkümbo tashioktsüba kümdong ka dang asür. Anungji teti atema na kümdong ka kanga kanga azüter aser Kibubai laishiba nung ashiba ama na kodanga mechioktsü ni ne teka tajichi nung amer jajatsü ta ashiba ama kodang asenoki Kibuba Yisu Khristaji asen kümdong südir, asenok kodanga tanga melaotsü. Teti tatem, teti atema na kümdong tajung ka nüngdaker. Aser ni kümdong tajung ka nüngdaker. Sür bangla aji kechi, taküm tesünep tepela, aser anisüngzük, aser tetsübu makai alitsü asoshi, süra item teti tatem maka kümdong ka ya kechisa asütsü? Pela alitsü, jangratema alitsü, tetsübu makai alitsü asoshi, asenok kümdong ka nüngdaker. Mezüngbuba nung, asen atema tamendakdak tajungtibaji Yisu Khrista dak amepaji teti tatem maka. Yisu Khristaji dang asenok kümdong ta asenoki kanga dang jangja laishiba nung angur. Shibai Tsüngrem dak kanga kanga ameter, pa kodanga malangtsü, pa kodanga melaotsü, kechiaser Kibubai na ne teka tajichi nung kanga kanga ametatoktsü ta Isaiah 41:13 nung tanep asenoki kanga dang jangja angugo. David chubai yamai ashi, ni kur talongtsü aser sepaitem dak temulung alemdang nungibo Tsüngrem kü kümdong südi ta David ya shiba. Asenoki onsar dang jangja dang angugo. Kibuba, ni ne dak südi, kechiaser nai dang ni jembi alidaktsür ta shi. Tsükchir nungi, tanela tamajung nungi, mojing mapa nungi, Kibubai dang jembi alidaktsü nungji, ni kü talongtsü jenti kar, aser kü sepai jenti kar, aser kü yimli nung tesüngmangtsü lenir tajung aika kar saka Kibuba, ni na dang kü kümdong südi, ni na mechiokli ta David chubai ashiba asenoki kanga dang jangja angur. Süra asenokbo chuba, David chuba ama masü do, saka nai Khrista dak jungjunga David ama ametsübaji kanga dang tanü mapang nung ya nüngdaker ta dang Tsüngrem o jagi ashir. Tanabuba nung, tamanger ka atema Yisu tenüngji kümdong, hallelujah, praise the Lord. Yisu tenüng, Yisu ta tashi nung danga mojing ya chiner. Aser Philippi tapu 2:9 nung yamai shia lir. Yisu tenüngji tematiba tenüng. Na? Ajak dang nungi tajungtiba, ajak dang nungi tematiba, ajak dang nungi tebur tajungtiba tenüngji Yisu. Aser asenoki iba Yisu dak amanger. Mojing ya Yisu ta asüba nungjibo tsübur aser tashi angar ta asenoki laishiba nung angur. Yisu tenüng nung ajak takokba lir. Asen tsükchir tulutibaji Satan, saka Satan jagia Yisu tenüng ashidang atentena tsübur asenoki laishiba nung kanga dang jangja angugo. Süra bangla, iba Yisu dak asenoki amanger asünung, pai koda sür asenok chiyoktsü. Tasembuba nung, asenok Yisu zü agi alangzükba takümtem lir. Yisu züji onsara dang senti. Pai asenok ajak tesamaleni modaktsü, pai asenok kümzüka ayu, tesüngmangtsü Tsüngrem, asenok Kibuba Yisu Khrista. Ephesia tapu 1, tukong 8, pa zü nung temeten angur, hallelujah. Asenok samar liasü, asenok temeten mungui liasü, asenok nüchiba mungui liasü, saka Yisu Khrista zü ajanga asenok metendaktsü temeten angu, shiba temeten angu pa atema joko taitsüba kecha maka ta Tsüngremi ashi. Kibuba Yisui ashi, na temeten ngua lir ma atianutsürtem? Shitakba tetsübu makai, Tsüngremi na maitsü, meimchiri kala tapu aikati aijangja, saka Yisui na maitsü lira bangla, shitakba temeten anguba takümji na aser ni lir. Anungji, Yisu Khrista ajanga, tanü tetsütem, shitakba kibong nung na temeten ngur, kinungpo chirnurtem ajunga temeten ngudaktsüba tetsü ka asü masü ta Tsüngrem o jagi asüngdanger. Pa zü nung asen takokba Jungkaiadok 12:11 nung, iba temenen lima atena aodang, Yisu zü akartem kümdong tajungtibaji lir ta shia lir. Yisu zü nung takoktsü lir ta shibaji, aseni kodang iba nung jungjunga azü ta ameter, asenok kechi jakaka ajanga aoyonga, Tsüngremji asen kümdong, Tsüngrem ya shi ni na metoktsütsü. Ni ne teka nung kanga kanga ameter anir aotsü ta shi. Hallelujah, Tsüngrem tenüng kanga dang asangar. Pezübuba nung, Tanela Temeshi, the Holy Spirit, Tanela Temeshiji tesüngmangtsü asen asoshi. Tanü asenok, Tanela Temeshi putu nunga lir asünung, iba Tanela Temeshi akatsübaji, kecha taküm nung, kibong nung Tanela Temeshi akatsübaji kanga dang nüngdaker. Greek o nung Tanela Temeshi dang Parakleto ta ajar. Parakleto ta ajar Greek oshi nung. Tetezü asen tiarir, hallelujah. Tanela Temeshiji asen tiarir, asen o Tsüngrem na tsüngda nung o tongtatsür. Asenok asoshi mepishitsür, intercede sütsür. Tanela Temeshi jagi asen nüngdak ajunga Tsüngrem dang Tanela Temeshi shitsür ta asenoki kanga dang jangja angur. Aser asen seneptsür ta ajar. Tanela Temeshiji teseneptsür. Ni nenok dangi teseneptsüba ka yoktsü ta Johan kaket nung ashiba ama, Tanela Temeshiji asenok dangi yok, aser asenok pai teti senepa yutsür. Iba tamang lima tena aodang, Tanela Temeshiji asen kümdong, aseni pa dak akanga kanga ameti, pai asen mokokmi nung yarir ta Laishiba nung shia lir, Rom tapu 8:26 nung, asen tashimait nung pai yarir. Asenok mejajateti, apuso moteti alidang, pai atsü mesür, aser pai asen teka nung ameter, pai asenok kechi atongtsü tim, iba tashi anir aoba Tsüngremji tanü asen den lir. Pai asen lenmang anir, aser asenok dang ochiba lenmang sayur. Hallelujah. Tanela Temeshi jagi asenok dang ochiba lenmangji dang teti sayutsü. Tanela Temeshi ne den pungmang ajanga jembitsü. Ne den mangdang ajanga jembitsü. Nai Tsüngrem olaji angashitar ma atianutsürtem. Tanü alima iba makshimangba ka nung, asenok külemi longjemer tekülem ka makatetdaka, tanü tetsütem kuinaka Tsüngrem tsüdang ajimala pei kidang mener Tsüngrem o angadagi, na memoatsü yang malitsü, Tanela Temeshi na ngua lir. Na tsüraba Tsüngrem o anganübaji Tanela Temeshi ngua lir ne, Yisui memoatsü yang malitsü. Shibai Tanela Temeshi kümdong ser akanga kanga mesüiter ta oya. Shibai Tanela Temeshiji manioker. Shibai pa dak akanga kanga mesüiter. Pa kodanga takokba taküm ka masür ta Laishiba jagi ashir. Takoksa, tesasatsü agidang takümji sünger. Aika dang Tanela Temeshi maniok nungji, Tanela Temeshi dak mametet nungji, aika takoksa nung tesasatsü agidang sünger. Tanü atianutsürtem aika lir. Saka tanü asenok yamai kümzüka yutsübaji, Tsüngremi asenok asoshi Tanela Temeshi yoka, pai asenok akümsütsüba agi, aser pai aniba agi tanü tashi asenok yamai jangratema lidaktsür. Pungububa nung Tsüngrem o, the word of God, Kolosa 3:16 nung yamai shia lir. Tsüngrem oji asen taküm nung tsüngchilong, hallelujah. Iba lungma nung akanga ameter yipru aruaka, aser tanok shiba jenti aruaka, kodanga tanga na melaotsü. Yipru arutsü, asenok alima nung alir asüdong, khuret balala arutsü, shirang timtema arutsü saka, Kibubai ashir na kodanga tanga melaodaktsütsü, Mati 7:24 nung asenoki kanga dang jangja angur. Adianutem, Tsüngrem oji angashiba dang masü, saka tashi angaba na. Kanga dang Tsüngrem o tashi angaba. Tashi angabaji, temu tela dang nung ya tajungba ta Laishiba nung shiakar. Anungji, asenok tashi angar ka südaktsüner. Ibaji marakzüba lungma nung yangerba ki ka mesük. Tashi angaba, Tsüngrem o angaba, aser pai mulungba nung jajaba, itemji lungma nung yangerba ki ka mesük. Kechi koma ka nung shiaka kodanga tanga melaotsü. Ne foundation ji, ne kimongji, jungjunga yangra li nungji, kechi tiaka aruaka item ajak ajangtettsübaji, Tsüngremi asenok nem agüjakar. Aser Tsüngrem ola angashiba taküm ka Tsüngremi südaktsüner. Khristan taküm ka takokba nung alitsü atema, Tsüngrem o anaprong akatsüla, kechisa angazüka benshiba, aser Tsüngrem ola angashiba taküm südaktsüner. Tsüngrem olaji kechi agi angashitsü, nai teti Tsüngrem dang sarasademba agi, Tsüngrem den jembia aliba agi, Tsüngrem o azüngba agi, sarasademba agi, Tsüngrem ola angashitsü, Tsüngrem den jembitsü, aser iba jagi asenok tanela taküm, aser shi temang taküma Tsüngrem sentong nung lidaktsür. Anungji, Tsüngrem ola angashiba tetsü kaka südi. Tsüngremi jembi jenang jembiaka, Tsüngrem ola mangatetba tetsütem aika dang tanü lima nung kar. Tesasatsü ka dang, tasü yipteni aiba kar Tsüngrem ola mangashi dangi dang. Saka Tsüngremi tanü tashi asenok kümzüka yutsübaji, tesüngmangtsü ka lir. Arungma asenok, Tsüngrem ola angati, Tsüngrem o züngti, Tsüngrem oi kechi ashir, iba nung jajatsü merangti, asenok tetsü ka agi, Tsüngremi mulungba nung kibong aniti, chirnurtem aniti, Tsüngremi asenok nem memoatsü ya malitsü. Anungji, Tsüngrem ola angashitsüsa, asenok tetidang hi, tenarongji tazüng südi, tanela tenük lapokti, tanela tenarongji lapokti, Tsüngrem den jembiti, Tsüngremi asenok den mejembiang malitsü. Pa partial Tsüngrem masü. Pai tulutsür tena, sensaker tena, timtema lir tena, pela lir ajak den kasa dang jembiba Tsüngrem tanü senden tena lir. Saka aseni pa dangi maodang, aseni züba zülema yutsüdang, Tsüngrem ola mangashitsüsa alibaji Tsüngremi makiner. Tsüngrem ola angashiba tetsü kaka asenok teti alitsü merangtsü. Trokbuba nung, Tsüngrem dak akanga kanga kümtongka asüba jagi, akanga kanga ameter jajaba jagi taneptsü angur. Tenüngsang Ken 41 tukong 3 nung, shirang yipten nung Kibubai na yaritsü, pa shirang tashidak ajak aneptsütsü, praise the Lord. Khrista dak shibai akanga kanga metali, pa tashidak ajak aneptsütsü ta Tsüngrem o jagi ashir. Aser tanela tekümtet agütsütsü. Temang anepbaji dang masü saka tanela tekümtet. Tsüngrem den alitsüsa renemtsütsü ta shia lir. Tanü asenok alima ajak nung iba COVID-19 tetsübuba agi asenok kimaya free sa moteti aliba taküm saka Tsüngremi na aser ni tanü tashi iba tashidak jagia metongdaktsü yamai jangra temalidaktsübaji asen kija tashi agi masü no temeim adianutsürtem. Tsüngremi odang angati nung asenok kümzüka yutsür. Aser, Tenüngsang Ken 91 nung ashiba ama, ne tajiji tapelen, meter laotsü saka nai tenük agi dang reprangtsü ashi, kecha kia metongdaktsütsü ta, Tsüngrem o ya shiba do, tanü tashi asenok kibong nung, iba timtem kecha mali, yangi ishika asüba, tanü yangji asüba, Mary jang lakjunga asüba osang angashiaka, asenok yangi alir tetsütem, yamai asenok anema yutsübaji, Tsüngremer promise ji ataloker. Anungji asenoki Tsüngrem oji claim südi. Tsüngremi asenok memoatsüang malitsü. Iba lima ya, timtemba lima. Aser shi taküm ya, temenen kübok, yoka tokba taküm ka liasü ta asenok ajaki metet. Taküm asen kija agi meshia melitet. Asen taküm ya na, asen kija agi meshia melitet. Mesüra bangla takokba nung mejajatet. Na? Tsükchir telok tulu asen jakdang lir, asen kija tashi agi makoktsü, Yisu tenüng nung asen nenokdakti, kibur nok onü agi yang ta shiba ama. Asen kija tashi agi menokdangtettsü. Saka Tsüngremer tashi ka nüngdaker. Anungji Khristaji dang asen kümdong ser, akanga kanga ameter jaja asen Tsüngremi nangzüka liba lima tongtettsü asenok kanga dang merangdi. Tsüngremi tanü asenok pei kidang dang mener angaka, kena anogo asenok külemi longjemer Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü anogo memenoi arutsü oa tianutem. Tanü iba mapang tatsüka alidang, mapa to dang marishitsü, Tsüngrem o angatsü, asenok ajaki jangra pangra lidi. Atianutem kari danga, Tsüngrem o mangai züza lira bangla, asenoki ajungshidi, aser Tsüngrem o dangi anir arutsü, kanga dang merangtsü. Anungji, Tsüngrem o ya shir, ni na kodanga madoktsütsü, ni ne teka nung amtsü, ni na tenangzükba lima tashi anir aotsü, nai dang kü dak junga sütra, nai kü dak junga ametra, ni na mechiyoktsü ta shia lir. Anungji, mechiyokba temeim, mechiyokba taochi, mechiyokba Yisu Khrista dak akanga kanga ameter, asenok kümdong ka, kodanga mashiyoktsüba kümdong kaji Yisu Khrista dang asünung. Asenoki, Tsüngrem tenteti sarasadema, pa den teka amteper, jajadi ni ta Tsüngrem o tatsüka jagi, asenok ajak ayongzüker, kuina kati angashiogo, ajunga Tsüngremi moajang. Tatem nung tenüngsang agütsür tembangner, asenok den sarasademer. Kibuba Yisu, nai iba mapang tajung moatsü nung, ni tenüng kanga asanger, Tsüngrem onok na dang ozü kümdong, aser ozü ne dak akanga kanga ametsü Kibuba Yisu, sepla sepshia malitsüogo Kibuba nungji. Nai onok tetoktsü ni, ne laishiba nung, nai nangzükba ama, onok dak akanga kanga süter, iba lima, yiprong mopung jentia aliba lima ajangdang, nai ania, kibong shia nung temoatsü lidakjang ni ta, Kibuba Yisu ano, taruba tetsür sentep matong tashi, nai onok ajak moajang, aser koba program temsa arogo tsürtem inyaktsüba kar, item ajak nung nai takokba agüjang ni ta, Tanela Temeshi dang jazükadang, yangi Kibuba Yisu, nai moatsüba tetsütem, aser tetsürtem, kuina ka Tsüngrem, ne o angatagi, nai parnok kibongtem, aser kija takümtem, ajak moajang ta, Yisu tenüng nung sarasademer oba, saka item ajak, ne sentsüwangshi asoshi dang süangma. Amen.